Shabbat Shalom, everyone. It's wonderful to be here together at the end of this week. To be together as we prepare ourselves to come into the expansiveness of these, what really is 28, 29 hours of Shabbat. As we prepare ourselves to bring in the Shabbat bride, the presence of holiness in our midst this evening. Rabbi Rosenthal is at home this Shabbos. One of his children is asymptomatic but tested positive for COVID, so he's staying away this weekend. But we nonetheless are here to praise, to pray, and to lift up our voices. So we'll begin together by saying goodbye to our week with our Mincha service, page 1 of the blue Sidur Sim Shalom. Ashrei Yoshvi V'techa U'yedelu Chasela Ashrei Am Shekach Lo Ashrei Am Shadonai Elohav Tila Davida Mimcha Adol Adonai Mulam Yedoshem Sechel B'Techa Yagidu Adar Kevod U'Techa V'Rim V'Techa K'mol Chayr שמח עליי וזה פותח את ידיך ומסביר לכל חיר רצון צדיק תהילת אדוני ידע בפי ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד ואנחנו נברך יה מעתה ועד עולם הללויה. We rise in body or in spirit for the Amidah, beginning aloud on page 3b, skipping over the Kedusha on page 4 and continuing silently from page 5 on, taking a few moments to sit in these last moments of the week. Baruch atah Adonai Eloheinu v'Elohei Avoteinu Elohei Avraham Elohei Yitzchak v'Elohei Yaakov Elohei Sarah Elohei Rivka Elohei Rachel v'Elohei Leah Ha'el Hagadol Hagibur v'Hanora El Elyon Gomel Chasadim Tovim v'Konei Hakol v'Zocher Chasdei Avot U'Mevi Goel Livnei V'neihem Leman Shemo B'Yahava Melech Ozer Ufoked U'Moshiach U'Magen Baruch Atah Adonai Magen Avraham Ufoked Sarah אתה גיבור לעולם אדוני, מחיי מתים אתה רב להושיע, מכלכל חיים בחסד, מחיי מתים מרחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר, מי כמוך בעל גבורות ומידו מלך, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה, נאמן אתה לחיות מתים, ברוך אתה אדוני מחיי המתים. אתה קדוש שמך קדוש וקדושים בכל יום ילו חסד לה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש. תחונן אדוני.
Say shalom imromav, uyase shalom aleinu, ve'lekol Yisrael, ve'imeru amen. Yase shalom, shalom aleinu ve'al kol Yisrael. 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 Ve'imeru amen. Continue with Aleinu, page 11. Aleinu l'shabeach l'adon hakol, la'tek gedula le'otzer breshit, shelo asanu k'goyei ha'aratzot, v'lo samanu k'mishpechot adama, shelo sam chalkeinu kahem, v'gor aleinu k'chol hamonam, v'amnachnu korim, u'mishtachavim u'modim, לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שהוא נוטה שמיים ויוסד הארץ ומושב יקרו בשמיים ממעל ושכינתו זו בגובהי מרומים הוא אלוהינו אין עוד אמת מלכנו אפס זולתו, ככתוב בתורתו, וידעת היום, וישבות אל לבבך, כי אדוני הוא האלוהים, בשמיים עמל, על הארץ, מתחת אין עוד עקד גבוה. תגיד למלכות שדי. ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו echad. We invite those who are mourning and observing yard site to remain standing as those online enable their microphones in support of those mourners. For Kaddish Yatom, the Mourners Kaddish, page 12. Yitkadal v'yitkadash shemei Rabbah. Be'alma divra kirutei v'yamlich malchutei v'chayechon v'yomechon v'chayei d'chol beit Yisrael b'agala u'v'zman kariv v'imru amen. Yehei shmei Rabbah muvarach le'alam omer hayah. Yibarach v'yishtabach v'yipa'ar v'yitramam v'yitnaseh v'yitidar v'yitaleh v'yithalal shmei d'kudsha b'richu Leila min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechemata da'amiran be'alma v'imru amen. Yehei shlama rabba min shemaya v'chaim aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom mimromav u'yaseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen.
Once again, Shabbat Shalom, everyone. It's wonderful to be here together. And I want to invite us as we get ourselves spiritually ready for Shabbat. We're physically ready, right? We're in our Shabbat clothes, more or less. We're in a place that we designate as a place of holiness here in the synagogue or in our own homes. But sometimes it's a little bit harder to delineate our brains between weekday and Shabbat mode, leaving behind that which was, whatever stress, anxiety, whatever it might have been in this week, and moving into a place of rest, of connection. So I invite us to take a breath. And with the exhale, breathe out the week that's passed. And with our inhale, expansiveness of Shabbat. Breathe out whatever we might be holding on to from this week. And breathe in presence. Breathe in this very moment. And when we feel ready to bring in Shabbat, to begin that process over this Kabbalat Shabbat, we turn to page 13 in our Sidurim and welcome in those angels. Shalom Aleichem. Shalom Aleichem, Malachei Hasharet, Malachei Elyon, Mi Melech Malachei Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Bachem leShalom Malachei HaShalom Malachei Elyon. Mi Melech Malachei Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Baruch Hu leShalom Malachei HaShalom Malachei Elyon. Mi Melech Malachei Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Tzirchem leShalom Malachei HaShalom Malachei Elyon. Mi Melech Malachei Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Page 14. Yedi nefesh avarachaman mishoch avdach el ritzonach yarutz avdach kimo aya ishtachaveh el mul hadarach yerav lo yedidutach minof etzuf vechol tam Adonai ziv haolam nafshi cholat avatach ana elna rifana la
beharola noam zivach as titchazek v'titrape v'haitalach shivchat olam v'tikyemu rachamecha mechusna al beno avach ki ze kama nichsov nichsaf lirod b'tiferet uzach amna eli machma libi chushana ve'el titalam igalena ufros chaviv alai et sukat shelomach Ta'iret Nikevodach Nagila V'mivsmecha bach Maher ahuv Kiva moed V'choneni Ki me'olam Yedid Nefesh, beloved soulmate. In our Yedid Nefesh, we just evoked that image, the image of love, of companionship, of partnership. And we did it today in particular because we come out of a little known but special day in our Jewish calendar of Tu B'Av. Tu, literally the letters Tet Vav, which mean the 15th of the month of Av, which is, if you will, our Jewish Valentine's Day. It's a day of love, of companionship. They would say that the maidens of Jerusalem in the old days would go out into their whites, and the eligible bachelors of the area would come, and it would be a whole kind of dating scene. But the rabbis teach us something interesting about the origin of this day. If you think back just a couple of days previous, we had Tisha B'Av, and we note the popular ones that we remember are the destructions of the temple, the temples, the mass deportation of the Jews of the Warsaw Ghetto, those sorts of catastrophes. But the rabbis say that on Tisha B'Av,
The spies came back from scouting the land of Israel and spread their negative report to the people, right? This was the reason why they ended up wandering for the next 40 years. But they say that on Tu B'Av, God forgave the people. And on days of forgiveness, when God forgives our people, they're days of joy, not days of sadness. So much so that Tisha B'Av, in the times of the Messianic age, Tisha B'Av becomes not a day of fasting, but becomes a day of celebration and joy and dancing in the streets of Jerusalem. Yom Kippur, while we think of it as a sad day because we fast on it, and we have lots of opportunities where we're kind of beating our hearts, it's actually a day of joy. The day of sadness is Rosh Hashanah. It's a time when we beg and we plead for forgiveness. But Yom Kippur, we begin to feel that sense of closeness with God. We begin to feel as if our destinies have been written in the book of life. And so it's a little bit more joyous, actually. So on Tu B'Av, we rejoice because God forgives. I was talking with my fiancée Allison this morning, and we were talking about the resonance between these 2 days. Right? It's not a coincidence, we don't think, that on a day that is dedicated to love, the roots of that day are based in forgiveness. I'll say it again. On a day that's dedicated to love, the roots of that day are based in forgiveness. The ability to be in relationship with each other, to be honest, to be open, to say our piece, to be angry, and to forgive. Because forgiveness allows us to come back into relationship with each other in these moments. And as we turn our attention to our first psalm of Kabbalat Shabbat, page 15, Psalm 95, we hear about this anger, right? Arba'im shana akut bedor. For 40 years, people wandered, they bickered in the wilderness. Their hearts went astray and they didn't know my ways. And so I didn't give them my land in that moment. But we sit here about to come into Shabbat, about to come into that place of forgiveness, of love, of expansiveness, when we can open and unblock our hearts again to each other and to God. Page 15. Lechu neranena l'Adonai. Lechu neranena l'Adonai. Lechu neranena l'Adonai. Lechu neranena l'Adonai. Nariya letzurishenu nekadma fanav betoda. Nariya letzurishenu nekadma fanav betoda. Bizmiro nariya lo. Lechu neranena l'Adonai. Lechu neranena l'Adonai. Navriya letzurishenu nekadma fanav betoda. Navriya letzurishenu nekadma fanav betoda. Mizmiro nariya lo. Lechu neranena l'Adonai. Lechu neranena l'Adonai. Ki el gadol Adonai umelech gadol hakol.
בואו נשתחווה ויוחד ויוחס הימים כל המשמע שעשויות לכם יבחנם 40 שנה קוד בדור ואומר עמתוי לבבהם והם לא ידעו דרכי השם משפטי ואפי אם יבון אל מנוחתי ירידה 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 Page 16. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, מסרו מיום ליום ישועתו, ספרו בגויים כבודו, בכל העמים נפלאותיו. כי גדול אדוני ומולה מאוד, נורא הוא על כל אלוהים הידי, כי כל אלוהי העמים מלינים, ואדוני שמיים ארצה, הוד והדר לפניו, עוז ותפארת במקדשו. אבו לאדוני משפחות עמים, אבו לאדוני כבוד ועוז, אבו לאדוני כבוד שמו. צאו מנחה ובואו לחצרותיו, הידע ישתחוו לאדוני בהדרת קודש, חילו מפניו כל הארץ. אמרו בגויים אדוני מלך, אף תיכון תבל בלתימות, ידין עמים במישרים, ישמחו השמיים ותגל הארץ. ירם הים ומלוא, יעלו שדי וכל אשר בו, אז ירננו כל הצייה לפני אדוני, קיבה לשבות הארץ, ישבות תבל בצדק, ועמים באמונתו. ידידה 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 יממה ידידה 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 Anida ya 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 Anida da da Allah da da da
Yalla da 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 yanna yanna Allah da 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 yanna da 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 Allah da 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 yanna yanna da Allah da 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 yanna yanna Allah da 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 ay da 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 la ya da ya da ya da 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 ya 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 ay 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 Adonai malach tagil haaretz, page 17. ישמחו עם רבים, ענן ורבת סביבת צלם משפט נכון כיסו אש לפנת אלי חוט למצרה. אוהבי אדוני סינורה שומר נפשות חסידיו מיד הרשעים יצילם אור זרו על הצדיק וישרה לב שמחה שמחו צדיקים באדוני והודו לזכר קודשו מזמור שיר לאדוני שיר חדש כי נפלא הוא תעשה הושיע לו ימינו זרוע קודשו page 18 הודיע אדוני ישועתו לנגוע ויצאתו זמרו לאדוני בכינור וכל זמרה בחצוצרות וכל שופר הריעו לפני המלך אדוני זמרו לאדוני בכינור וכל זמרה בחצוצרות וכל שופר הריעו לפני המלך אדוני ירם הים ומלואו תבל ויושביה בארון עמך וכף יחד ערים ירננו לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ ישפוט תבל בצדק ועמים במישרים ירם הים ומלואו תבל ויושביה נערות עמך וכף יחד הרים ירננו אדוני מלך יגזו עמים page 19 יושב קרובים תנות הארץ אדוני בציון גדלו ורמו כל העמים יודו שמך גדולה קדושו אתה קודם תמי שרי בימונני
רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להקדשו כי קדוש אדוני אלוהינו. We rise, page 20 for Psalm 29. מזמור לדוד, אהבו לאדוני בני לי, אהבו לאדוני, כבוד ועוז די, אהבו לאדוני, כבוד שמו ישתחוו לאדוני, בהדרת קודש, כל אדוני על המים, אל הכבוד ירים. אדוני על מים רבים, כל אדוני בכוח הידי, כל אדוני בעדי, כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני ארזי הלבנון, וירקידם כמו עגל לבנון. בסיריון כמו בין רמים הידי, כל אדוני חוצב לבוצש, כל אדוני יחיל מדבר, יחיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני חולל איילות, ויחשוף יערות ובהיכלו כולו בכבוד הידי, אדוני למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו לשלום. ידידי די די די, ידידי די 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 די, We're seated. As we welcome in the Shabbat bride of the Chadodi, beginning on page 21, I invite us to take one more breath in, to notice that the quality of our breath has changed over the course of our service, over the course of raising up our voices together. Does it feel a bit more settled? Do we feel a bit more present? Are we really ready to welcome in the Shabbat Queen? Page 21. Lecha dudi likrat kala yadadai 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 p'nei Shabbat nekabela. Lecha dudi likrat kala yadadai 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 p'nei Shabbat nekabela. Shamor v'zachor b'dibur echad, Ishmi'anu el hamiuchad, Adonai echad u'shmo echad, L'shemo tiferet ve'litila. Lecha dodi likrat kaveh yadadai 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 p'nei Shabbat nekabela. Lecha dodi likrat kala yadadai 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 p'nei Shabbat nekabela.
לקראת שבת לכוונך, כי היא מקור הברכה, בראש מקדם נסוכה, סוף מעשה במחשבה תחילה, לך דורי לקראת קלה, ידדי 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 פני שבת נקבלה, לך דודי לקראת קלה, ידדי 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 פני שבת נקבלה, מקדש מלך עם מלוכה, קומי צאי מתוך אפיך, רב לך שבט בעמק הבכה, והוא יחמול עלייך חמלה, לך דורי לקראת קלה, ידדי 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 פני שבת נקבלה, לך דורי לקראת קלה, ידדי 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 פני שבת נקבלה, התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי, אריה בן ישי בית הלחמי, קור ואל נפשי גאלה, לך דורי לקראת קלה, ידדי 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 פני שבת נקבלה, לך דורי לקראת קלה, ידדי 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 פני שבת נקבלה, התעוררי התעוררי, כי באורך קומי אורי, אורי אורי שיר דברי, כבוד אדוני עלייך נגלה, לך דודי לקראת קלה, ידדי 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 פני שבת נקבלה, לך דודי לקראת קלה, ידדי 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 פני שבת נקבלה, לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה, לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לא תבושי ולא תקלמי, מה תשתוכחי ומה תהמי, בך יחסו עניי עמי, ונבנתה עיר אל תהילה, לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה, לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה, והיו לי משיסה שוסייך, ורחקו כל מבלייך, יסיס עלייך אלוהיך, כמסוס חתן על כלה, לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה, לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה, ימין ושמאל תפרוצי, ואת אדוני תריצי, על יד איש בן פצי, ונשמחה ונגילה, לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה, לך דודי
לקראת כלה פני Shabbat נקבלה. We rise. בואי ושלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצולה. תוך אמוני עם סגולה, בואי חלה, בואי חלה, לך דודי. לקראת כלה פני Shabbat נקבלה, לך דודי. לקראת כלה פני Shabbat נקבלה. Shalom Shabbat, Shalom Shalom Shabbat, Shalom Shabbat, Shalom. Yada da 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 da. Yada da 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 la la. Ya la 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 da da. Ya da da. Ya da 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 da. Ya da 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 da. Ya da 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 da. Ya da da. You may be seated. Continue with the Psalm for Shabbat, page 23. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות, על יסור ועל עיניו ועל יגם בסור גיבוס מה גלו מעשיך עד למלאותך. יש פלא אלוהים צדיק אתה מה יפרח, כארז בלבנון יזכה, שתולים בבית אדוני, בחצרות אלוהינו יפריחו, עוד ינובון בשיבה, דשנים רעננים יהיו, להגיד כי ישר אדוני צורי ולא עוולתה בו. Adonai Malaki Ulavish Lavish Adonai Ozit Azar, page 24. תקונתי בבתי מצאחון כי זה מאוד. נשאו נרות אדוני, נשאו נרות כולם,
Nasu nerot Adonai, nisu nerot Ochyab. Mikol hon maim rabim, adirim mishpereyam. Mikol hon maim rabim, adirim mishpereyam. Adir b'marom Adonai edotecha nemnu meod levidcha navakodesh Adonai leorech yamim. We invite those who are in mourning or observing a yard site to rise in body or in spirit as we recite Kaddish Yatom in the middle of page 24. Yitkadal v'yitkadash shemei Rabbah ve'almaha divra kirutei v'yamlich malchutei v'chayachon v'yomechon u'chayei d'chol beit Yisrael agala u'vizman kariv v'yimru amen. Yehei shmei Rabbah mevarach le'alam u'mei almaya Yibarach v'yishtabach v'yipuar v'yitromam v'yitnoseh v'yithadar v'yit'aleh v'yit'halal shemei d'kudsha v'yichuru ve'edla yinkol birchata v'shirata ushbechata v'nechemata v'amiran be'alma v'yimru amen. Yehei shlama Rabbah min Shemayim v'chaim aleinu ve'al kol Yisrael v'yimru amen. Oseh shalom yimromav hu ya'aseh shalom aleinu v'kol Yisrael v'yimru amen. As we transition into our Mariv service, we take a pause to light our candles and welcome in Shabbat. June is going to help us this evening. Dylan, you also want to come up and help us? All right, Dylan's also going to come up and help us. And if you'd like to light candles at home, I'll invite you to grab them at this time. All right. Ready? June's going to light, and then we'll give us a Hold on. first. Yeah. If we We can. have to work on the matches. Yeah. Oh, Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kidshani b'mitzvotav v'tzanu lokach ner shel Shabbat. Amen. amen. All right. Yishakach, thank you to June and thank you, Dylan. As we continue to prepare in the weeks leading up to your bar mitzvah, I can already tell you've been working on it hard this week, so we're excited to celebrate with you and your family in is that 3 weeks? Is that? We're not counting the days, but in a couple of weeks, we're excited to celebrate with you. We take the light of our candles and the light of our community in with us as we transition from the natural light of our daytime into the artificial light of the candles that we just lit, illuminating our homes as we begin our Mariv service, page 28 in the middle of the page. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bivro mariv aravim mechochma poteach she'arim v'nei mishadim priyam l'chosham chosham v'nei or maviyom Umavir yom umevi layla, umavdil ben yom uvei layla, Adonai tzvaot shemo, Elchai v'kayam tamidim lo chaleinu leolam va'ed. Baruch atah Adonai, amari v'aravim. Page 29, we welcome in that love of God as that love of our family, our friends, and our community that we take in each and every day. Avatullah
Beit Yisrael, Amcha Avta. Torah u'mitzvot, chukim u'mishpatim, otanu limadeta. Alkein Adonai Eloheinu b'shochveinu uvkumeinu nasiach b'chukecha ממזמח מדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד. כי הם חיינו ואורך ימינו ובהם נגע יומם ולילה. ועבדך אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובישעריך, והיה אם שמוע תשמע. תיבס בזודך צבאי בעל השלם הוא לדבר תצאי את הכנב Adonai Elohechem emet. V'monako zovagayam aleinu, page 32. Ki Adonai Eloheinu ve'in zlatov yanoch l'Yisrael hapodim yamnachim.
ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה ובני ישראל, וחנו שירה בשמחה רבה, ואמרו כולם, מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, לא ראיתי לו תוספת, מלכותך ראו בניך, בוקע ים לפני משה, זה אלי אנו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם בעת, ונאמר כי פדה אדוני את יעקב, וגאלו מיד החזק ממנו, ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Let's read together at the top of page 33 in English. Help us, Adonai, to lie down in peace and awaken us again, our sovereign, to life. Spread over us your shelter of peace. Guide us with your good counsel. Save us because of your mercy. Shield us from enemies and pestilence, from starvation, sword, and sorrow. Remove the evil forces that surround us. Shelter us in the shadow of your wings, O God, who watches over us and delivers us, our gracious and merciful ruler. Guard our coming and our going. Grant us life and peace now and always. Spread over us the shelter of your peace. Praised are you, Adonai, who spreads the shelter of peace over us, over all your people Israel, and over Jerusalem. ושמור צאתנו ובואנו לחיים ושלום מעתה ועד עולם, ופרוס עלינו סוכת שלומך, ברוך אתה אדוני, הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. We rise at the top of page 34 for Vishamru. Vishameru v'nei Yisrael et Shabbat, et Shabbat, לעשות et Shabbat, לדורותם ברית עולם, עד ביני ובין בני ישראל אותי לעולם, כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת מהי נפש I
We take a few moments of private meditation as we offer the silent Amidah, beginning on page 35b through page 38. Ose shalom bimromav, hu yaseh shalom aleinu, ve'al kol Yisrael, ve'al kol yoshvei tevel, ve'imru, imru, amen. Hey, alai dai dai, alai dai dai, yada dai yada dai dai dai, yada dai yada dai dai dai, yana di dai dai, dai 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 dai, yada dai yada di dai dai, yada dai yada dai dai dai. Oh, say shalom bimromav, hu yaseh shalom aleinu. Ve'al kol Yisrael, ve'al kol yoshvei tevel, ve'imru, imru, amen. Oh,
Ose shalom bimromav, hu yaseh shalom aleinu, ve'al kol Yisrael, ve'al kol yoshvei tevel, ve'imru, Amen. Hey, and I did I die, and I did I die, yet I die, yet I did I die, yet I die, yet I die, and I did I die, and I did I die, yet I die, yet I did I die, yet I die, yet I die. Oh, say shalom bimromav, hu yaseh shalom aleinu, ve'al kol Yisrael, ve'al kol yoshvei tevel, ve'imru, Amen. Shkach. Thank you, Dylan, for helping us to come back together from our private Amidah. We'll continue with our Kiddush for Shabbat, and I'll invite us to, if you're at home, if you'd like to join us to grab some grape juice or some wine at this time. We'll begin with the top paragraph on page 47 and then continue on page 49. ויכלו השמיים והארץ וכל צבאם, ויכל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי, ויקדש אותו, כי בו שבה מכל מלאכתו, אשר ברא אלוהים לעשות. סברי חבריי, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו ורצה בנו, בשבת קודשו באהבה וברצון הנחילנו, זיכרון למעשה בראשית, כי הוא יום תחילה למקראי קודש, זכר ליציאת מצרים. כי באנו בחרת, ואותנו קידשת מכל העמים, ושבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. I continue standing for Aleinu, page 51. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כאויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים משתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שהוא נותן שמיים ומסד הארץ מושב ושמיים ידעת בשם הצלחים עוד על כן נקבל זכר.
ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. You may be seated. Today on the 16th of Av, we remember Elliot Cohen, the brother of Rosalie Rosenthal, Lynn Fine, the sister of Kathy Smith, Ruth Peskin Goodman, the mother of Carolyn Gold, the grandmother of Susan Kahn, Irvin Levinson, the father of Alan Levinson, and Felice Silberstein, the mother of Paula Schwartz. We continue to mourn the losses of those loved ones that we remember morning and evening. So remember tonight David Siegel, the son of Mimi and Larry, the brother of Aaron, Shayna, and Jeffrey. Eleanor Sims, the mother of Rena Wolf and Kathy Baumgardner-Shear, Rena's beloved friend. Doris Copland, the mother of Janice Zagoria and Cal Copland. Malcolm Minsk, the brother of Alvin and Shirley Minsk. Sandra Dare, the mother of Doug, Andre, and Mark. Marvin Silverman, the cousin of Shirley Rich. Jerry Kotler, the father of Batsheva Fullenhall. Harriet Oxman, the mother of Helene Lasky. David Carl Yarm, the brother of Neil and Gabby Yarm. Rita Tuvlin, the friend and colleague of Jill Rosner and Rena Wolf. Are there any others that we bring in? And Susan Pollock, the wife of Stan, and the mother of Brittany, Mark, and Jennifer. Are there any others that we bring into our memories this evening? Walter Hirschberg. Rabbi. Walter Hirschberg, thank you. Thank you. As we take these memories, we lift them up as we recite the words of the Mourner's Kaddish. For those mourners rising in body or in spirit, and those online enabling the microphones in support of those mourners. Page 52 for Kaddish Yatom. Yitkadal v'yitkadash shemei Rabbah. Melma divra kirutei v'yamlich malchutei v'chayechon v'yomachon uv'chaye dechol beit Yisrael b'agala uv'izman kari v'yimru amen Yehei shmei Rabba mevorach le'alam omei amaya Yiparach v'yishtabach v'yipar v'yitromam v'yitnaseh v'yitadar v'yitaleh v'yithalal shemei v'kudsha b'richu Eila min kol birchata v'shirata kushbechata v'nechamata da'amiran be'alma v'yimru amen Yehei shlama rabba min shelaya v'chaim aleinu ve'al kol Yisrael Imru, amen. Aseh shalom mimramah, hu yaseh shalom. Aleinu ve'al kol Yisrael, Imru, amen. Shabbat shalom, everyone. Thank you so much for being here, for those that are joining us in our chapel, and to all those online for joining us. V'yasher koach to Dylan. In the chats here. So thank you to Dylan, thank you to June for helping us lead our service tonight, Jerry for helping to pass out our grape juice, to Damone for keeping us sounding good and connected all night long, as you always do. 2 weeks from now, we have a very, very special Shabbat that we're calling Sing Out Shabbat. It is our Artists in Residence weekend with Rabbi Josh Rashofsky. He's back in the community, and Colleen Deeker, who is his violinist and is a beautiful singer as well, and a co-writer on a number of his pieces with him. The two of them will be in town for services and for a concert to kick off our Elul retrospective high holiday season that Saturday night.
Friday night will be a little bit different. Beginning at 6 o'clock, there will be a dinner in the building here. Registration is required if you want to join us for dinner. And the deadline for that is this coming Friday. So you only have a couple of days to register, but it should be a really nice evening. Services will be at 7 p.m. in 2 weeks, the 26th, not at 6 p.m. as normal, at 7 p.m. And then following services around 8:15, there will be a dessert reception here and more singing if you'd like to join us for that. Josh will also help to lead Shabbat morning services, and as I mentioned, the concert as well. All the information is on our website, and we hope that you will tune in for that. In the following week, we get to celebrate with the Avchin family. 2 weeks after? Maybe, yeah. The 10th. That would be 2 weeks. 2 weeks after we can celebrate the Avchin family. So Dylan will be back in the next couple of weeks to help us continue to lead our services. I think that's about it for the moment. So let us wrap up our services with Yigdal, page 53. יגדל אלוהים חי וישתבח נמצא ועינת המציאותו אחד ואין יחיד כי ייחודו נעלם וגם אין סוף לאחדותו אין לו דמות הגוף אינו גוף לא נערוך אליו קדושתו קדמון לכל דבר אשר נברא ראשון בין ראשית לראשיתו הינו אדון עולם וכל נוצר יורה גדולתו ומלכותו שפע נבואתו נתנו לאנשי סגולתו ותפארתו לא קם בישראל כמו שאול נביא ומביט את אמונתו תורת אמת נתן לעמואל על יד נביאו נאמן ביתו לא יחליף האל ולא ימירתו לעולמים לזולתו צופה ויודע סתרנו מביט לסוף דבר בקדמתו גומל לאיש חסד כמפעלו נותן לרשע רע כרישתו ישלח לקץ הימין משיחנו לפתור מחכה קץ ישועתו מתים יחייל ברוב חסדו ברוך הביאת שם תהילתו מתים יחייל ברוב חסדו ברוך הביאת שם תהילתו. Good Shabbos, everyone. May it be a peaceful one. Good Shabbos. Good Shabbos. Shabbos. Shabbat Shabbat shalom. Shabbat shalom. And happy Valentine's Day, everybody. Yeah, the same to you, Ruth. Thank you, Miss Good Rita. Shabbos, everyone. Shabbat shalom. Shabbat shalom. See you tomorrow.